Fáilte go Aireachas le Joe. Sicr síos I gcathaoir compórtach. Gur do lábhar do bholog, in ála isteach agus amach. Fécar na tonta ag tacht agus ag amacht. Cosúla de smuointe. Lig pe focail, pe amhána, pe imní, tacht agus amacht. Cosúla na tonta. Dún do húl. Tás nu ag córamh na an áil. An áil isteach, I héan, an áil amach, a dó. Agus leanart lei sin. A trí, a ceathair. A cúig, a sé. A seacht, a ocht. A né, a de. Éindig, dóibh. Trídig, ceardig. Cúigdig, séidig. Seachtig, ochtig. Néidig, feather. Déanaim iad Aireach. An áil isteach, a héan. An áil amach, a dó. Trí, ceathair. Cúig, sé. Seacht, ocht. Né, de. Éindig, dóibh. Trídig, ceardig. Cúigdig, séidig. Seachtig, ochtig. Néidig, feather. Oscail do húla. Fécar na tonta ag tacht agus ag amacht. Cad an an ála scuile. Cad an corp a scuile.
go raibh mágad agus túrara dot féin. Tá súla gom gur bhain tú tanamh as.